Talofa Samoa, APAAU o le talalelei mo oi. Taula'i lau wa'ai mea lelei. Se au wha'alelei o na tuwhi leo nā mea lelei. E tiai mea leanga ma mea ona. O le toa tele o tātou, e fiu e whai atu ni mea lelei. Ai leanga lava i o lātou lotu. A aita i le isi. O na tama whai lava lea e whaaleanga uma mea lelei. E o lava fo i to tonu o le nuu, e ka le sia, whaala potonga, male malu. Ai a mata mai lava i le loto i whale o ainga. Ua maasani ei nisi, ai ua whautua mai le apostolo i nei tai au. Tau la i lau wa ai mea lelei, ma mea e maua ai le vi inga o le tua. Filipi e whalon whai upo e walu, le au soi, o le toi upu le nei, o mea uma ua moni, o mea uma ua tau le leia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mamā, o mea uma ua mātango fie, ma mea uma ua longo le leia. A whai fo'i o se isi a mi o le lei, po o se tasi mea e vi ia. Ia o tau mā natu i ia mea, sa moa o la tatalu. Ia e anga lele atu i au tangata pa ia o malava. A vea lau upu e na te suia mea leanga i mea lelei. E whai ma vi inga o lau a fio. I o mātou tau sisi pea i le whai o mea lelei. E au wala atu ailo mātou tala inga i tangata o malava. Whaaftai anga anga pa ia, whaaftai e suke riso. Wala atu aila mātou tatalu. Amene. Manuia whaiva. Malava singa o le nei asu.